Bible say, in all that you get, get wisdom. I say no, get money. Because even King Solomon, when he asked for wisdom, he get the money first. Poor people. As Kabaka throw the money now, you go see who no get o. You go dey say now, wow, people dey spend money anyhow. Listen to me. Whatever you don't appreciate, you cannot attract. DJ, wait, I don't want to wear this my shoe. This is Zara. Oga, look am, you don buy shoe wey get manual. As you no just dey wear am, as you comot am from the carton, you come first read the manual. You first see introduction to shoe. Who be the Tare sef? I be big man for my own side. When I come Benin, I need to liaise with the big men here. Oh, na Tare be that. Wow, how are you? No, that's one thing about two big men. How are you doing? Now, those one wey no get go dey vex. So why are you talking to him like that? Tare, how you doing? Yeah. You know why I like big men? You hear Tare go say, the sucker, don't worry, you will hear from me. After the show, they'll just bring envelope for me. Ma just follow poor man talk now. Who be poor man? Oga, for example, you want wear on one bar line. Baba wave, you don popular, na so e be o. When I wan buy this my suit, they show me this your shirt na 990 naira. I say no. Oga, you no fit do me anything. My flight na 7 o'clock. Patoraki, Patoraki, wetin you do me for Boro 4 days ago? Moboro, abi? Wetin you do me? I will do it today o. You dey sing, dey use me, dey perform. You never say anything. Na to 9. I go drop this mic to 9. All right, let's go to scripture. No matter how you get money for your family, you must get poor person. Yes, so if Bible talk, I say there shall be poor among you. Oh, okay, the thing touch you. Just get money o. The Bible say even the family of the poor avoid him. The worst thing, you be first son, you no hoe. You no dey know when your younger one dey wed o. Now your neighbor go just tell you, ah, how far na? Ejiro wed o, we no see you. You come say, which Ejiro? Say your younger sister. You come say, Ejiro wed? You call people, call your father. Daddy, daddy, why go burst your head, your papa go come answer, who be this? You know why? When you don't have money, you don't have presence. I was there. Abi, regular, please. You are a murderer. Regular na joke o, na joke o. I know say na giveaway ticket una take come, but normally una no suppose go, una no suppose go. Regular, na dem go quick come, last comot. Dem dey enjoy show. Dem go dey the show. Dem go dey until dem dey comot the table cut. But man, please a round of applause for the VIPs. Now, na money dey make sense for show. Not about this table. Some about this table, dem still dey owe. I lie? You should be arrange yourself. Una really get money, one and the only one that una dey use Remy Martin, dey miss Remy Martin. Oh, correct, correct. Abeg, As you no get now, collect from who get, give me. 20 euro, 20. Oh, dey collect am now, you dey delay. Make una dey count am o, two. Make una dey count am o. If you no reach 10, na be say dem deport am. Four, four. Make una dey count o, make una dey count o. Five, make una dey count o. Baba, dem deport you. 100 euro. See poor man. Leave am, he don do. The secret. Come on, come on, come on, come on, your 100 naira, idiot. You wan collect my destiny. Woo! You are killing them. You are a murderer. Tyrese. Hey God, hey God, hey God. See, there's something about rich men. You know, we rich men. I fuck up. I fuck up, I fuck up, I fuck up. I go say we rich men. Jody. All right. Now let me start my performance. I just wan pull am on and know say na slim fit shirt I wear. Dey play, just dey play, you dey hear? Dey play. That is Izora lifestyle. Yeah. No be Shedekam, no be Obi one. Ofeto, hold am well. I value that suit pass you. Listen to me, the easiest way to be poor is to be ungrateful. Because appreciation is the application for more. Una don hear comedy, let's talk reality. This 2023, when we enter, so listen, you have two options. Either you hustle or you beg. No joke o. If you no know where you dey go this 2023, you go escort people wey know where they dey go. Are we communicating? Oga, you too like second hand. You no dey spray your own? Ah. Tyrese, na you tell am make he throw me 100 naira. Five? He talk am, he tell you. Eh? He say make you give me. Dem no dey see person dey send am message now. Baba, talk to me. 500,000 to me. You come perform. See, listen to me. The little level I've got into in this industry, I have met men. People wey hold. People wey hold. And people wey hold people. You know one thing about poor men? You know why poor people become poor? Because they envy the successful people. Do you understand? You see rich man, dey give, dey give. You see poor men, and poverty be like WhatsApp group. Dem dey get admin. Na the poorest be the admin. And poor people, the kind motivation wey dem dey get, I no know where dem from dey come. The worst one na be abject poverty. Anybody wey don dey that WhatsApp group, if you dash am 200,000, e go fear. E say e wan use the destiny. Abject poverty na go make you believe say food wey e sour dey cure typhoid. No dey shout shit. Is it your story? As you are drinking, please know your limit o. Know say who dey buy no dey high. DVD, big shout out to you. I no be from Benin o, I be Ughelli boy, I be Delta State. But the love wey you don show me, 2 days to my show, na im must give me your number, I call you. You see transfer. No be aggression, you transfer money. See say my joke, who no go school no go understand. But this table na you go school. Oya, explain aggression for am. You were not informed to. Dem no inform am na. Ah! Just to get money sweet o. I don't know. See, listen to me. I have been I no be say I don reach where I dey really go. But the little level wey I dey, I know the difference between riches and poverty. Let me explain something to you. Sir, I go eat myself now. I meet una, abi? Beautiful. See the way me and chairman dey talk. With the money wey you don get, your voice don suppose thick. No be I perform for Eko Hotel for KC show on 29. As I dey piss, one man just come because of how much he get. How much you have? To me, success is your ability to afford anything without bothering anybody. Forget the volume of your money. As far I take care of myself, I no dey beg you. I am successful. Na greed, greed, greed. Na dey make people dey go extra. And when you take shortcut to life, your life will be cut short. Why the Lord talking to me? Who is Osas here? Osas. Osas, I don't know. I don't know who you are. I don't know where you are. I've not met you before. There's a man here, Osas. You plan to take your mom to Lagos. Not for anything. You are going to Shagamu. I don't know what you are really doing there with your mommy. The Lord says you should abort that mission. Na so my joke dey be o, God dey call me o. Na so I dey perform one day, one man. I no know, God dey use me o. I dey perform, one man dey talk. Now the Lord spoke to me. He said, "Tell this man make he keep quiet." Now I say, "Keep quiet, sir. At 42, you dey stay with your younger brother." I thought it was a joke. The man quiet till the show finish. Will you keep quiet? And now the man keep quiet, mumu. Show don finish. I wan enter my car and I see somebody sit down near my tire, dey cry. Now, so, "Oga, wetin happen?" Now the man reply me, "Who told you?" I say, "Who told me what? Who told you about me? How do you know I'm 42?" I said, "The Lord spoke to me." He said, "Yeah, ask the Lord, what will I do?" See, you see, this life, e easy to make money o. Just learn how to convince people. No be my friend go buy Zara. They say Zaram. Zaram, Zaram. Zara is spelled ZARA. E own end with M. Now the idiot go back to Igbo boys. Igbo boys. Now Igbo come dey provoke. "How you go sell Zaram for me?" Now the Igbo boy say, "Why you dey shout? How they take see am? You no know say e go dey waka fast. Make dem no fit read am." I don suffer, no be small. Omo say I get sense. Convince people. Anything wey, sir, just come. No be my friend buy deep freezer, no door. How dem wan use am? The Igbo boy say make put curtain. Last four, I dey tell una say, no be everything dem dey buy for traffic. Somebody go buy dog, dog, dog for traffic. 2 years, dog never bark. Oh, him buy dog. Oh, he babe buy dog. The dog no dey bark. DJ wait, DJ wait, DJ wait. Who be this one? And Grace, my time don reach. No be my time don reach. My time don wetin? Na me be star at abi? Eh? Talk well na. Oh, 5 minutes. Oh yeah, let man start properly. 4 minutes, abi? No be Patriarch dey call. Patriarch go hear word today. Okay, please, I want to beg every one of us. If you are successful and the people around you are struggling, you are poor. Help people, help people, help people. I said something in my show last week. Listen to me o. Anybody you help now, no say I dey do am for your own good. It's for our own good. Oga mi, no be say that you no dey get helper. Na you no just get sense. Which I be no mind them, no mind them. Oga, you no vex o. You know say that place dark. I don't know who I dey talk to. Abeg, I dey joke o. DJ wey dem, no, dem no fit carry me go where I no know. I know Benin. Oh, na Kabaka dey there. Ah, Kabaka na joke o. Na so I go yab police for Abuja. I dey yab the man, the man dey do me like this. You will go far. I show finish. I wan enter my car. Na somebody hold my hand, join my door. Na e say, "Were you the comedian inside?" I say, "Yeah." Say, "Where are the comedian outside?" I say, "What's the problem?" He say, "Oga say you will go far." I say, "Na so he talk o." He say, "Enter that pickup." I say, "To where?" He say, "Kano." Na I say, "Wetin I dey go do for Kano?" Na he say, "Abi e no far for your eye?" All right, I want to sign out. It's been a beautiful morning here. I need to open my Bible. I don try, I don try. I wish I married by then, but Oh, mumu no too much. Listen, Mona, listen to me o. Listen, see, don't be too greedy o. I told you last year that I'm writing a book, How to Become Poor Successfully. And I still dey write another book, How to Commit Suicide Without Disturbing Your Neighbors. The book go sell. The book, e go sell now. You know say na only one thing God and devil get in common. God and devil. You know the thing? They are two wey dey idle. Na before dem don say the idle's mind is the devil's workshop. You no get work, you dey devil workshop. If you spoil something, you go pay. I'm sorry, let me talk to the. We never start now. No be Patron Aki dey come. You know say na so we dey start the show till 4 o'clock. We all na dey already go. Okay, after party dey. Oh, okay, beautiful. Now let me do this. Listen to me. Anybody wey wan buy wetin cheap, dey follow instruction. Am I communicating? If you wan carry ashawo, make up your mind. Carry better ashawo. You no carry ashawo, you no fit carry ashawo inside club. Say dem too cost. You are even stingy to your enjoyment. Ashawo. Okay, let's assume say you no fit carry inside the club. As come outside, carry the one wey dey car park. You say dey go carry the one wey near traffic light. You no dey see their face, dey customer. I go do you well. Scam. Na make me like runs girls. Runs girls, you carry them come this kind show. Una go buy drink, una go discuss. Therese, listen to me now. You go learn this part. You carry her come outside, una go drink. Small mutual understanding go dey. Una go dey do that. Una go dey make love. How you go carry girl from club? You don't know him name. Nothing, nothing. You go dey go kpa, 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 kpa. What's my name? Girl don call you customer. You dey vex. You are a prostitute. Na so my guy take go carry imbecile for club. You no carry inside club. Come outside, dem dey play Focus. I know say na imbecile get that dance. DJ, play Focus. See you dey play since. Play Focus. DJ, Focus, please. DJ, now that you see she dey smart o. Play Focus. DJ, low am, low am, low am, low am, low am. Yeah, play am. Now my last joke. I wan come on. I never even do wetin I plan o. Okay. Oh yeah. You know say this dance, normal dance, and this dance, DJ, low am, low am, low am. No be you get the joke. If you look the dance well, na imbecile get the dance. Now see imbecile normal one, you know the dance. Because the idiot stingy. Come outside. See the girl stand o, you no dey hear song. Girl just dey. The idiot think say na focus the girl dey dance because na the last one wey e hear inside club come outside. He just tell the girl, "Let's go." The girl say, "Okay." As he enter motor, start motor, music start to dey play. The idiot girl say, the idiot dey drive, dey shake head. Now he look the girl, "You are friendly." Una dey listen, ah. You know say one thing about sex, immediately you release, you realize. Dey hear, but now listen to me, children of. Dey hear na, as the idiot release finish around 3:15, he don go piss. As, hey God, hey God, hey God, hey God, hey God, hey God. Ah, leader. Baba, I get 2 minutes, use and spray. Hey God. Ah, if wetin I plan to do really work, no be for dey perform. Oh yeah, hey, oh yeah, na man use my time pack my money now. Oh yeah, hey. Abino, come. DJ, wait, I never finish the joke now. DJ, let's do focus. Yeah. Okay, me, the idiot, he don release. He go piss. I know say person dem no dey static. Dem no dey sleep o. See, you know say men, na the time of the money I take dey talk so. You know say men, as una dey like this so, eh? As una face different, na so una coming style different. I get one guy, if he dey come, keep quiet. I get one guy, if he dey come, he dey shy. He go dey knack, kpa, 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 kpa. If you wan come, ah! Ladies and gentlemen,